Tuhan nan disambah. Sungguh pun Tuhan nan disambah. Nak sarape nola. Nak sarape nola. Ninya mama sagaji guru. Ninya mama sagaji guru. Sado nan bakarapatan di tengah rumah. Sado nan bakarapatan di tengah rumah. Tampai diambo. Tampai diambo. Manibokan sambah jetita. Manibokan sambah jetita. Indah diato dibilang gala. Indah diato dibilang gala. Sado nan indah tato jota bilang. Sado nan indah tato jota bilang. Piala silau. Janjang tataga laba tingke. Janjang tataga laba tingke. Bandua tabantang laba tapia. Bandua tabantang laba tapia. Lapia takambang alasamu gitu. Lapia takambang alasamu gitu jadi. Karano biaso manuri undang. Karano biaso manuri undang. Calia jauh balayangkan. Calia jauh balayangkan. Cali ampia batukiakan. Cali ampia batukiakan. Kok dia teh namono jamba nantalata. Kok dia teh namono jamba nantalata. Kok galeh nalabisia iya. Kok galeh nalabisia iya. Bule nan sagiliam. Bule nan sagiliam. Pipia nan satapia. Pipia nan satapia. Di karajo nan bapoko. Di karajo nan bapoko. Silang nan bapangka. Silang nan bapangka. Kok dia teh namono jamba nan talata. Kok dia teh namono jamba nan talata. Kok gale. Kok jamba nan talata minta dimakan. Kok jamba nan talata minta dimakan. Kok gale nalabisia iya minta diminum. Kok gale nalabisia iya minta diminum. Kadapan. Kadapan. Ninya mama sagaji guru. Ninya mama sagaji guru. Sado nan bakarapatan di tengah rumah. Sado nan bakarapatan di tengah rumah. Itulah sambah jetita. Itulah sambah jetita. Nan ditibokan. Nan ditibokan. Kadapan Tuhan. Kadapan Tuhan. Nah, ini sesurang mecor. Ndak sali buku. Bila jangan apa nak. Mulai dari depan dulu. Kalian suara. Sungguh pun Tuhan nan disambah nak sarape nolah. Ninya mama sagaji guru. Sado nan bakarapatan di tengah rumah. Indah diato dibilang gala. Sado nan indah taato jo tabilang gala jo sambah sajo ambo muliakan. Bukan toh ambo bak raso kamalinteh jo malampau dari hadapan karajo nan bapoko silang bapangka. Sungguh pun di ambo tabi noh sambah tabi Sungguh pun diambo tabi noh sambah. Sungguh pun di ambo tabi no sambah jo kita lah kato jo mupakai di ambo untuk manibokan sambah jo kita lai koh sambah jo kita ibo ka hadapan Tuhan. Adapun sambah jo kita nan kaditibokan ka hadapan Tuhan nan kini hari karano kok jauh Allah bajalang kok ampia Allah basilau janjang tataga lah batingke bandua tabantang lah batapia lapia takambang lah samu kita kadugai karano biaso manuri undang calia jauh balayangkan calia ampia batukiakan ko ate namono
jambah nan talata kok gale nan baisi ayah bule nan sagiliang pipia nan satapia ikarajo nan bapoko disilang nan bapangka ko di ateh namono jamba nan talata minta dimakan kok gale nan baisi ayah minta diminum. Kehadapan minyak mama sagali guru sadonan Sadonan bakarapatan. sadonan bakarapatan di tengah itulah sambah jepita nan ditibokan kehadapan tuan. Teman ada tu macam deh, nak kencang nak ambil macam nak pijaleh. Nih, senang lah. Pakai. Tu jomu pakai. Jomu pakai di ambo untuk mai bukan sambah nak sarape nolah minyak mama sagali guru sadonan karapatan di tengah rumah tidak diato dibilang gala sadonan tidak tak ato kita bilang Dah tunggu lah. Okey kecil. salah ajo sambah sajo aku Tak kambang. Takambang lah samu gitu Kadudua kadudui karena biasa menurut undang caliak jauh Sungguh pun tuan nan disambah nak sarape nolah. Niniak mama sagaji guru sado nan bakarapatan di tengah rumah. Tampai diambo manibokan sambah jetita. Indak diatok dibilang gala sado nan indak tato jota bilang jo sambah sajo ambo muliakan. Bukan toh ambo baraso kamalinteh jo malampau dari hadapan karajo nan bapoko silang nan bapangka. Sungguh pun diambo tarabinya sambah. Lah kato jo pakai diambo untuk manibokan sambah jetita. Lai ko sambah jetita tibo kadapan tuan. Adapun sambah jetita nan kaditibokan kadapan tuan nan bak kiniari. Karano kok jauh alah bajalang, kok ampia alah basilau. Janjang tataga laba tingke, bandua tabantang laba tapia, lapia takambang alah samo itu kedudukannya. Karano biasa menurut undang. Calia jauh balayangkan, calia ampia batikiakan. Kok dia teh namono jamba nan talata, kok galeh nan labesiaya. Bule nan sagiliang pipia nan satapia, di karajo nan bapoko, di silang nan bapangka. Kok dia teh namono jamba nan talata minta dimakan. Kok galeh nan labesiaya minta diminum. Kehadapan niniak mama sagaji guru sadonan bakarapatan di tengah rumah. Itulah sambah jetita tibo kehadapan tuan. Nah, semantu baca no. Jadi jaleh. Nah, biarlah lambe dijaleh dan dibaca no. Nah. Noleh tiru sama nampak tadi. lah sungguh pun tuan nan di sambah nak sarape nolah minyak mama sagaji guru sadonan karapatan Sadonan bakarapatan. sadonan Bakarapatan. bakarapatan jo sambah ajo ambo muliakan bukan toh ambo bak rasul kamanginte jo malampau dari hadapan raju nan bapuku silangan bapangka. Sungguh pun diambut minyak mama sagaji guru sadonan bakarapatan di tengah rumah.
jatuh, jo terbilang Allah. Jo sambah, sajo abo muliakan. Bukanto abo bak raso kamalinte, jo melampau dari hadapan keracunan bapakku. Silang nan bapaka, sungguh pun diambo nan tapi no sambah jo kita lah kato jo memakai. Lah kato jo pakai diambo. Lah kato jo memakai diambo untuk menimbulkan sambah jo kita. Laiko sambah jo kita ke hadapan Laiko sambah jo kita tibo ke hadapan Tuhan. Laiko sambah jo kita tibo ke hadapan Tuhan. Adapun sambah jo kita nan ke ditibokan ke hadapan Tuhan. Indak diato dibilang gala. Indak diato dibilang galak. Sado nan indak sato joba Jo tak bilang. terbilang gala jo sambah sajo ambo. Jo sambah satu ambo muliakan. Bah Nak sarapina. nak sarape nulah Ini minyak mama sagaji guru. Sado Sado nan bakarapatan di tengah rumah. sampai diambo Sampai diambo menimbulkan sambah jo kita indak diato indak diato bilang gala. dibilang gala. Sado nan indak Sado nan indak tato jo tak bilang. kita bilang gala. Jo sambah Sambah sado ambo muliakan. bukan to. Bukan to ambo Bukan to ambo bak raso. bukan to ambo bak raso kamalinte jo malampau dari hadapan karajun nan bapoko. Silang nan bapangka sungguh pun Silang nan bapangka. silang nan bapangka sungguh pun diambo tu tabiakno sambah Tapi no. tabikno sambah derita lah kato jumung pakai diambo untuk menimbulkan sambah derita. Laiko sambah derita ditimbulkan ke hadapan Tuhan. Adapun sambah derita nan ditimbulkan ke hadapan Tuhan nan bak ini hari. Karena kok jauh Allah bajalang, kok ampia Allah basilau, dan yang tagak lah batingke, bandua tabantang Allah batapiak, tapiak takambang Allah samu gitu kategori. Karena biasa manuri undang, jadi jauh balayangkan. Jadi ampia batiakan kok jateh namanya jamba dan bata kok gale nan baisiaya boleh nan nan sabiang pipian nan satapia di karajo nan bapoko di silang nan bapangka kok jateh namanya jamba dan Talata minta dimakan, kok galih dan baisiaya minta diminum. Kehadapan minyak mama sagaji guru, sado nan bakarapatan di tengah rumah. Itulah sambah dekah nan ditimbulkan ke hadapan Tuhan. Ambo bak raso. Bukan to ambo bak raso. Kamalinteh jo malampau. Kamalinte jo malampau Dari hadapan karajo nan bapoko. Silang nan bapangka. Sungguh pun diambo tapi sambah.